Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho lia-na'in sira halo serimónia rituál hodi husu matak malirin hafoin tesi hale-huu boot iha Kuluhun. Atividade rituál ne'e realiza iha domingu loraik iha Kuluhun, Dili, ho objetivu atu husu hikas matak malirin liuhusi buah-malus ba hale-huun abut ne'ebé moris durante tinan naruk nia laran, ne'ebé antes ne'e ekipa tékniku sira tesi iha semana rua ba kotuk. Iha serimónia rituál ne'e partisipa direta husi Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal, Ministru Justisa Sérgio Hornai, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites, lia-na'in autoridade lokál ho komunidade sira husi suku Kuluhun. Atividade kulturál ne'e halo hodi husu lisensa ba natureza atu labele impede konstrusaun estrada iha Kuluhun. Tanba daudaun ne'e, hale abut perturba hela prosesu reabilitasaun estrada refere. No hafoin hala'o serimónia rituál, Xefe Governu Xanana Gusmão orienta kedas MOP ho SEATOU hasai hale abut refere ho ekipamentus pezadu husi kompañia Montana Diak, husi tuku 4 loraik to'o tuku 7 kalan, hodi kontinua ba halo konstrusaun estrada Kuluhun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.